Tumrip Sua, Saksabai everyone. Thank you for tuning in to our live stream and to the world's premiere of Our Only Home, a brand new film from Fauna in Focus. សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នារីករាយស្វាគមន៍មកកាន់ការសម្ពោធភាពយន្តថ្មីនិយាយអំពីការប្រែប្រួលអាកាសធាតុដែលរៀបចំឡើងដោយអង្គការផ្តល់ទៅលើសត្វព្រៃកម្ពុជា So before we get started with the film, we just wanted to talk a little bit with you guys about this film and also given the context of the current situation, why we think this is such an important film for the world. តាមនិយាយអំពីភាពយន្តនេះយើងនឹងលើកចំណុចសំខាន់ខ្លះតែមូលហេតុអីដែលយើងផលិតភាពយន្តនេះដែលវាមានសារៈប្រយោជន៍ទៅលើមនុស្សទូទៅនៅលើពិភពលោក So we are releasing this film on Earth Day because now more than ever, humanity really needs to come together and start thinking about our relationship with planet Earth. The COVID-19 crisis is directly connected to our relationship with nature. So over the last century, humanity has really expanded at a new rate into wild areas and natural ecosystems. And as such, more and more humans are coming into contact with wildlife. Very often these animals are carrying diseases, and those diseases can transfer over to humans in many cases, such as with COVID-19. This is true of HIV, this is true of the Ebola virus, and today COVID-19. All of these are viruses that start from wild animals and transfer over to humans through zoonotic disease transfer. Samban here himself actually started his career by studying wildlife health and looking at different diseases and how they transfer between wild animals and people. And this is why it's really important for us to take conservation seriously as a big picture requirement for sustainable life on Earth. នៅក្នុងខ្សែភាពយន្តនេះហេតុអ្វីបានជាខ្ញុំគិតថាវា relate ជាមួយវាភ្ជាប់ជាមួយនឹងជំងឺដែលក៏បញ្យល់មិញអំពីសត្វព្រៃទៅសត្វព្រៃពីព្រោះកន្លងមកដែលខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើការជាមួយនឹងខាង WCS អង្គការផ្ដោតទៅលើអង្គការអភិរក្សសត្វព្រៃសមាគមអភិរក្សសត្វព្រៃខ្ញុំធ្វើគម្រោងមួយដែលសិក្សាស្រាវជ្រាវអំពី wildlife disease ដែលយើង collect ប្រមូលសំណាក់ពីសត្វព្រៃព្រោះយើងដឹងថាតើសត្វព្រៃណាមួយដែលវាអាចចម្លងជំងឺពីសត្វព្រៃទៅកាន់សត្វព្រៃសត្វព្រៃទៅកាន់សត្វស្រុកសត្វស្រុកទៅកាន់មនុស្សនិងមនុស្សទៅនឹងមនុស្សថ្មីនេះដូចជាជំងឺ COVID Corona ហ្នឹងយើងអត់ដឹងថាតើវាជាក់ស្ដែងមកពីណាពីសត្វណាមួយទេសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតថាភាពយន្តនេះចំណងជើងធំគឺនិយាយអំពីអាកាសធាតុប្រែប្រួលប៉ុន្តែនៅមានផ្នែកមួយនិយាយអំពីជំងឺឆ្លងដែលយើងទាំងអស់គ្នាមិនដឹង Everything depends first on nature, and it's really important in 2020 to start putting nature first so that our human civilization can survive into the future. ចឹងបានថាជារឿងសំខាន់បើសិនជាយើងចង់ចាប់ផ្ដើមចំណុចទាំងអស់ហ្នឹងយើងចាំបាច់ត្រូវតែយល់ដឹងជាពិសេសគឺខាងផ្នែកអប់រំបើសិនជាយើងដឹងអំពីការអប់រំបើយើងយល់ដឹងកាន់តែច្បាស់អំពីសត្វព្រៃអំពីធម្មជាតិអំពីកាតព្វកិច្ចរបស់ពួកវាទាំងអស់នោះយើងនឹងមិនកើតមានឡើងនៅការផ្លាំងផ្លាត់តាមរយៈការចម្លងជំងឺដោយចៃដន្យពីសត្វព្រៃទៅសត្វព្រៃនិងសត្វព្រៃទៅសត្វស្រុកឬក៏សត្វស្រុកទៅមនុស្សទៅមនុស្សដូចជាទេដូច្នេះហើយបានជា Fauna and Focus អង្គការផ្ដោតលើសត្វព្រៃកម្ពុជាយើងពង្រឹងដំបូងគឺផ្នែកអប់រំឲ្យយល់ដឹងទាំងអស់គ្នា So lastly, just before we get started with the film, I'd like to tell you a little bit about Our Only Home. So this is a different type of film for Fauna in Focus. Obviously, with a small team and a small budget, we could not travel the whole world, filming in Antarctica and North America and Australia to show you all these different ecosystems and how climate change is affecting them. But we still wanted to make a film for Cambodians that gave the global context. And so, unlike our other films, a lot of this film uses stock footage. Now, the good news is that this means we didn't have to waste greenhouse gas emissions by flying planes around the Earth. We just wanted to give you a little bit of a heads up that this film is a little bit different from our other kind of films. It's kind of an experiment for us, something new. So, ចំណងជើងថ្មីហ្នឹង Our Only Home, yes. Our Only Home ចំណងជើងខ្មែរយើងចង់បញ្ជាក់ថាជំរកតែមួយគត់របស់ពួកយើងអញ្ចឹងជំរកតែមួយគត់របស់ពួកយើងគឺអីគេ What is our home ចង់និយាយអំពីផែនដីអញ្ចឹងបើសិនជាផែនដីហ្នឹងបើសិនជាយើងអត់បានថែវាដល់ទេវាជាម្រកតែមួយតែបើសិនជាយើងមិនថែវាដល់បើមិនការពារវាទេតើជាយ៉ាងណានៅក្នុងខ្សែភាពយន្តនេះយើងកាត់បន្ថយចំណុចខ្លះដោយសារតែយើងអត់ចង់ធ្វើដំណើរទៅឆ្ងាយដោយសារយើងមិនចង់ចំណាយជិះយន្តហោះអីផ្សេងទៅវាជាផ្នែកមួយនៃធ្វើឲ្យម៉ាស៊ីនយន្តហោះបញ្ចេញផ្សាយទាំងអស់ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យប៉ះពាល់អាកាសធាតុនឹងទី1ទី2ដោយសារតែយើងមានពេលវេលាមានកំណត់យើងចង់បញ្ចេញភាពយន្តហ្នឹងដើម្បីឲ្យកាន់តែយល់ដឹងកាន់តែច្បាស់នៅក្នុងរដូវកាលនេះក្នុងរដូវ COVID នេះដូច្នេះហើយយើងសេវពេលវេលាច្រើនមែនទែនសម្រាប់ផលិត
ភាពយន្តដ៏អស្ចារ្យមួយនេះឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាបានដឹងជាពិសេសខ្មែរយើង So lastly, before we start, I'd like to say a huge thank you to Kaidan-ren Nature Conservation Fund. This is a Japanese foundation which actually sponsored this film. We're a bit behind schedule, but we got there in the end. And they've been a great supporter of us in the past, indirectly supporting us through BirdLife when we worked on the Cyrus Crane film, and now today sponsoring this Our Only Home climate change film. So thank you, KNCF. សូមអរគុណច្រើនចំពោះម្ចាស់ជំនួយដែលបានជួយឧបត្ថម្ភពួកយើងនៅក្នុងការផលិតខ្សែភាពយន្តទាក់ទងពីការប្រែប្រួលអាកាសធាតុមួយនេះជំហានទី1ដែលពួកយើងទទួលបានការគ្រប់គ្រងតាមរយៈអង្គការ BirdLife ដែលយើងផលិតខ្សែភាពយន្តមួយទាក់ទងស្ដីអំពីសត្វក្រៀលឥឡូវនេះយើងព្យាយាមធ្វើភាពយន្តមួយទៀតស្ដីអំពីអាកាសធាតុប្រែប្រួលហើយជំនួយនេះធ្វើឲ្យយើងបានជោគជ័យនិងចែករំលែកទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងអស់ដែលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាឲ្យគាត់បានយល់ដឹងអំពីបញ្ហាអាកាសធាតុប្រែប្រួលនិងអរគុណច្រើនចំពោះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអ្នកចូលរួមទស្សនាទាំងអស់បានចែករំលែកនិងគ្រប់គ្រងរាល់កម្មវិធីរបស់ពួកយើងជាពិសេសដើម្បីចូលរួមការគ្រប់គ្រងសូមជួយចុច like tag ហើយនិង share នៅព័ត៌មានទាំងអស់នេះជាពិសេសដើម្បីចូលរួមគ្រប់គ្រងនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងសូមចូលទៅក្នុង Patreon page សូមអរគុណ And as Samban said, if you guys like this kind of film, please do share it with your friends and family. And if you're interested in supporting Fauna in Focus so that we can continue to produce films like that, check out our website, faunainfocus.org. And you can also become a sponsor of our wildlife media films on our Patreon page. So, anyways, that concludes our short introduction. Without further ado, we'd like to present to you our new short film on climate change, Our Only Home. ជំរកតែមួយគត់របស់ពួកយើងជំរាបលា Enjoy.